première nuit. C'était le désert fauve en sa splendeur austère. Rien n'animait encore le vierge coin de terre, où Montréal devait plus tard dresser ses tours. En aval du courant, et suivant les détours, qui creusent ça et là les rives ombragées, sous les feux du midi, 3 pirogues chargées, près de l'endroit nommé depuis pied du courant, ensemble remontaient les eaux du Saint-Laurent, qui côtoyait ainsi les courbes du grand fleuve. C'était le fondateur, c'était de Maisonneuve, avec de Montmagny, le courageux soldat, Vimont, l'apôtre saint, fier d'un double mandat, et comme pour dorer cette ère qui commence, 2 femmes, 2 grands cœurs, de la pelleterie immense, 2 âmes à l'affût de tous les dévouements. Ils sont accompagnés de laboureurs normands, de matelots bretons, fiers enfants de la Gaule, travailleurs qui devront, le mousquet à l'épaule, le poing à la charrue ou la hache à la main, s'ouvrir au nouveau monde d'un si large chemin. Sur le calme des eaux, une voix nous arrive. C'est un cantique saint qu'aux échos de la rive, dans l'éclat radieux d'un soleil flamboyant, la petite flottille envoie en pagayant. Halte, a crié quelqu'un. Et bientôt, sur la berge, avec le dôme bleu du ciel nu pour auberge, nos voyageurs rendus dressent leur campement. Puis ensemble, à genoux, dans le recueillement, rappelant au Très-Haut sa divine promesse, naïfs ou fiers chrétiens vont entendre la messe au pied d'un tabernacle à la hâte élevée. Vous êtes, dit le prêtre, un grain de sénévé, que Dieu jette aujourd'hui dans la glèbe féconde. La plante qui va naître étonnera le monde, car, ne l'oubliez pas, nous sommes en ce lieu les instruments choisis du grand œuvre de Dieu. Et pendant que l'hostie, en sa chasse secret, illuminait l'autel de sa blancheur nacrée, un lampangué lingua s'élevait dans les airs, vers le Dieu des cités, le Dieu des déserts. Auprès du drapeau blanc, la Sainte Eucharistie resta là tout le jour, la tête appesantie. Quand le soleil sombra dans le couchant vermeil, nos pieux voyageurs, accablés de sommeil, songeaient, prière faite, à chercher sous la tente, dans une nuit de paix douce et réconfortante, le repos bien gagné qui doit les prémunir contre le lourd fardeau des tâches à venir. Quand, tout à coup, dans l'ombre éparse déramée, ils virent mille dessins de mouches enflammées, qui, croisant l'envie leur adieu essor, comme un jaillissement de gouttelettes d'or, plutôt comme un flot de flammèches vivantes, rayaient l'obscurité de leur lueur mouvante. Alors chacun se met en chasse. On poursuit tous ces points lumineux voltigeant dans la nuit. Puis, liant des fils les blondes lucioles, on en fait des réseaux, flottantes auréoles, qu'on suspend sur l'autel en festons étoilés. Quelques instants plus tard, dans les bivouacs voilés, par les grands pins versant leurs ombres fraternelles, faut avoir partout placé des sentinelles, près du fleuve roulant son flot silencieux, la troupe s'endormit sous le regard des cieux. Mais pendant que ces forts, âpres la corvée, voyaient dans leur sommeil grandir l'œuvre rêvée, astre pieux trônant dans le calme du soir, sur l'autel, dans un pli du drapeau, l'ostensoir, au vol phosphorescent d'étincelles sans nombre, ouvrait son nimbe d'or et flamboyait dans l'ombre. Ô jeunesse sublime, ô spectacle idéal, ce fut cette nuit-là que naquit Montréal.